Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ta ei atrobe y un placer grandi pa nos ricibi bosnan a traves di bo pantaya, a traves di bo device pa asina comparti cu nos un ora mas di informacion y entretenimento. Nos tin huntu ku nos nos invitado kaba pa kombersá kuné riba temanan di interes. Tin masha hopi kos interesante pa nos kombersá i ya mi sa ku bosan tin hopi interes di haña informashon riba tópikonan ku tin di haber ku e dia pa dia di nos gobernashon entre otro i tur e desaroyonan ku na e momentonan aki tin den tapara manera nos ta bisa den bon papiamentu. Nos invitado, señora Ludmila Larmonie, Minister di Labor y Desaroyo Social, un ministerio cu sigur tin un cantidad di di retonan su dilanti y manera mayoria di e mandatarionan, di e ministernan cu nos a conversa cu nan, e ta un expectativa grandi pa por cumpli cu na prome lugar e plan di gobierno di su partido, e proyecto di gobernacion, pero a la vez confronta e situacion financiero cu Corsou ta pasando aden y tur loke tin di haber cu e desaroyo economico rondó di e pandemia. Señora Larmonie un feliz anochi, danki pa ta ahi hunto cu nos, un placer. Un feliz anochi, danki, danki pa e invitacion, un feliz anochi pa tur cu ta permiti nos drenta den nan hogar. Señora Larmonie, un pregunta al margen di tur loke nos, di loke nos tin pensa di conversa un tiki awe. Nos ta grabando e programa aki, mi no sa kico ta bay pasa te dia cu e programa ta ser transmiti, pero independientemente di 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 e impresion como ciudadano di e mundo aki, Como gobierno nos ta prepara, nos a yega di conversa loke ta pasando na Ucrania cu dado momento ta den un vecindario cu por ta of den un escenario cu por ta por tin algun impacto pa nos dependiendo e desaroyo futuro. Nos a yega di tene cuenta cu esey den gobierno? Bon, e no tabata ta un topico den gobierno, awe mainta nos a lanta ora nos a cuminsa wak noticia nos a mira cu Rusia a cuminsa invadi Ucrania. Esei ta nifiká ku aki rato nos a komprondé di Hulanda, nos e minister a indiká bon kla ku Hulanda no ta den guera, pero tin ku sigui analisá loke ta tuma lugá na Ukrania. Awe tardi nos ta ke tende wak kiko e minister presidente di Merka lo indiká pa asina nos por vigilá. Nos sa masha dia ku mundu no ta chikitu, esei ta nifiká Si tin desaroyo na einan, kisas mesora bo por kumsa sinti efektonan banda di nos tambe. Ya, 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 ya. Lamentablemente e interes di sierto paisnan semper tin reperkushon direkto òf indirekto riba otro paisnan i nos komo pais chikitu, ku nos tabata papia di esei poko dia pasá, e tin su bentaha i e tin su desbentaha. M'a bisa ku Kòrsou Ta un pais chikito pero nos tin e mesun problema y e mesun retonan cu paisnan grandi pasobra nos tin e responsabilidad di e bienestar di nos habitantenan, di nos muchanan, tur cos no. Exactamente, anto e responsabilidad ei ta un responsabilidad hopi grandi cu tin bia nos ta para ketu riba nan, nos ta papia hopi liye over di nan, Òf nos ta hasi komo si fuera ku e no ta un problema ku ta toka nos tur, lubidando manera si un parti di bo komunidat no ta bon e tin efekto riba tur. Dus mi ta kere ta un responsabilidat hopi grandi mi tin riba mi lomba pa ban wak kon nos ta bòltu e manera di pensa, e manera di hasi kos, e manera di eduká pa na final di e trayekto nos por duna nos muchanan i nos hendenan i nos habitantenan un bienestar. Ya. Señora Larmonie a caba di menciona un cos cu aunke mi no ta tinele den e den e den e topiconan cu no ta su su cartera, no ta su su pero ami semper ta bisa un gobierno nos tin. Ami nunca ora cu mi ta puntra un minister mi di si pero mi colega minister mi ta acorda un biaha mi a puntra un minister tocante di e matanan cu nos tin den area di World Trade Center aki si pero mi responsabilidad Ta planta e matanan, otro minister tin ku muha nan. Anto e e kos mi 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 por komprondé ku nos tin gobièrnu, anto no tin e komunikashon pa bisa kolega bo tin ku muha e matanan pasobra nan ta muriendo, mas planta nan pero ta e kon ahi anto komo gobièrnu ma ma. Mi ta kere ku e parti di enseñansa, hopi di e partidonan ku a kore kampaña a menshoná e palabra enseñansa. Pa estraño ku por sona, pasobra den e kampaña anterior tur hende tabata papia di sosial, sosial. Nos ta bai atendé sosial, tur hende tabata papia di sosial. E kampaña mas resiente aki tur hende tabata papia di enseñansa. Mi no sa pakiko, tur hende ku e tema enseñansa komo un kabai di kampaña, lokual ta masha great, pero importante ta ku e resultado lo bini. Den un entrevista ku su kolega minister, señor Sey van Heydoorn, el a bisa mi algu ku a duna mi trankilidat, ku a yega na un akuerdo, ya sea ku Hulanda, ku tur e stakeholdersnan ku tin algu di haber ku enseñansa i ku ta trahando riba un evaluashon kompleto ku lo bai produsí un plan pa atendé direktamente ku enseñansa for di A te ku Z. Esei ta algu realmente alentador, pasobra nos ta mira ku si ta un rapòrt asina profundo nos ta bai haña solushon i konsekuentemente nos ta bai haña atenshon. Pero e enseñansa tin hopi di haber ku e e hóben di futuro, e e e famia di futuro. Nos ta kreando awe e hóben ku ta bai ta tata di famia mañan i ku e ora ei si ta drenta den e tereno di di e ministerio di Siona Larmonie. Awo e e e deliberashonnan ei tin biaha mi ta sinti ku mane mane ku ultimamente mi no ta papiando di e gobierno aktual, mi ta papiando te hasta gobiernonan anterior, mi ta sinti ku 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 kada ken ta mane den su banda. Independientemente ku por tin reunion, konseho di minister, pero kada ken tin su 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 target i no tin nada di haber ku e otro, siendo ku tin tareanan ku ta Sí, ku ta pasa dor e otro. Kon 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 aktualmente nos ta bibando esei? Bon, aktualmente nos ta trahando hopi huntu. Sí? Dikon? Sí. Paso manera Negro a bisa no, e no ta lòs. Bo no por mira e Ministerio di Asuntunan Sosial lòs for di loke ta tuma lugá den bo komunidat. I ami ta bisa tur kos ta kuminsá i kaba ku formashon. I ora nos ta papia di enseñansa, hopi bia nos ta wak e parti kognitivo so. Nos tin ku wak enseñansa for di na momentu ku nos yunan nanse, kiko nos ta hinka den nan komo norma i balor pa nan por bai skol i forma nan mes pa nan por nan futuro karera. Ke mende awor aki biniendo bek den mi ròl yori komo minister di asuntunan sosial, mi a disidí ku e maneho ku mi ta bai hiba, ku mi tin ku manera nos ta yam'el kue henter e bario pa bo sa kiko ta biba den kas di famia, mi no por hasié lòs. Ta p'esei mi a kue enseñansa serka, mi a kue hustisia serka, mi a kue ekonomia serka, pasobra ta e kuaternan aki ta sòru di forma e hende. Anto ku sosialmente e ta bon. Pasobra mi bia manera bo bisa bèrdat, nos kada un tin nos responsabilidat ministerial, esei ta e realidat, pero nos ta biba riba un pais ku uno, rekursonan skarso, hende ku kapasidat humano eskarso, anto yori nos tin ku bundel e forsanan huntu. Pero kiko ta pasa hopi bia bo ta mira den gobernashon tur hende ta wak pa nan skor, lubida ku eigenlik e skor ta e final di e kareda kaminda ki bentaha bo por tabata tin di drecha kalidat di bida di nos hendenan na Kòrsou. Anto ta esei riba e kaminda nos ta kana i bo bisa den e gobièrnu aki nos ta trahando hopi interministerial ku otro paso Yori nos kada un ta pone e fondonan huntu ku e por bira algu pa nos por tin un mihó un mihó maneho. Ya, ya. E e deterioro sosial di Kòrsou tin un manera ku ku bosan por midié? Pasobra últimamente e pandemia a trese hopi el a laga hopi problemanan sunú ku nos no tabata mira ántes. Awendia tambe hopi bentaha ku e pandemia a trese nos no por kita ku ta tin riba nasementu di ideanan nobo pa sierto den e kampo laboral etcetera etcetera etcetera. Pero nos ta papia di un desempleo grandi ku pandemia a impaktá mas tantu ainda i e ora ei esei ta trese komo konsekuensia ku tin mas motivashon pa hende hasi aktonan kontra lei pa supsaná e falta di loke mi no ta hañando pasobra tin pandemia, sea ku òf sin rason, pero nos ta eksperimentando un un pais ku kada bia norma i balor ta laga hopi di deseá, mas tantu ainda. Ki ki ki. Ki nos por hasi, señora Larmonie, pa nos reskatá sikiera un tiki e konsenshi? Mi no ta kere ku nos ta bai solushoná esei pa nos generashon aktual, pero sikiera ku nos por planta pa e kosecha di e di nos yunan, di nos nietonan por heredá un pais un tiki mas, ku nos por bai bèk na e norma i balor manera ántes, kisá no den su totalidat, pero un tiki mas mihó di loke nos ta bibando owendia. Sí, atrobe, nos ta bisa ku nos ke traha riba e futuro generashon, pero ta nos ta edukando nan. Anto si nos no tin e norma i balor, outomátikamente mi no por traspas'é na e chikitunan. Ta p'esei mi ta bisa nos den ministerio di SOE tin ku sigui ku e proyekto di eduká mayornan. Bo ta mira hopi bia E konsenshi a bai atras. Norma i balor a bai atras kompleto. Hopi biaha ta splika bo ora mi ta den setting ku e grupo di hóbennan, ta bisa si minister pero e kosnan ei ta chapo. Anto mi ta bisa norma i balor no tin tempu, no ta traspasá tempu. Bo por aktualisá, bo por aktualisá sierto Eksaktamente. Kisas manera nos a lanta ku kisas tabata demasiado rígido, bo por hasi awor aki un tiki mas suave, pero e norma i balor Mester ta implantá den hende sí. Paso ta pasó nos no ta implantá norma i balor. Ta pasó nos hendenan no tin konsenshi, nos ta hasiendo kosnan ku no por mira lus di dia. Si mi kohe un ehèmpel, anto e no ta kos di awor aki so, si bo mira kiko a pasa den Giro. Si e personanan ku ku tabata manehá e kompania aki tabata tin den nan mes norma i balor, konsenshi, Sa ku ta ku sèn di hende ku sodó di nan frenta nan a traha pa años pone un depchi un depchi pa nan por gosa di dje ora nan yega nan edat di penshun ku ta paso nan no tin konsenshi a estafá un komunidat. I nos por mira e kos aki ta tuma lugá den mas kompanianan. Ta esei ta e direkshon ku nos ke sigui kana komo pais? Anto ta p'esei mi ta bisa nos mester keda na forma eduká. Anto. Esei no ta responsabilidat di skol so, e ta responsabilidat di mayornan. Ta p'esei nos komo ministerio ta duna formashon na mayornan kon bo ta eduká bo yu. Pasobra hopi bia ora bo ta kana bo ta mira e maneranan ku nos ta edukando nos yunan òf e manera ku nos ta trata nos muchanan. Bo ta mira ku e muchanan aki ta destiná si nun hende no no. Drenta meimei di e proseso nos ta destiná pa hiba nan den kaminda robes. Pero nos ta hinka tur bou di un kapa moderno. Anto ta p'esei mi ta bisa nos awor aki ta deal ku hopi konsekuensia di nos aktonan den komo mayor te ku awor aki. Anto nos no por sigui kana riba e kaminda ei. Pasobra e no ta e no ta sali ni e mucha na bon, ni e komunidat na bon. Un komunidat mester produsí hende fuerte, hende sano, i e pobresa ku tin den nos komunidat tambe ta yuda e deterioro. Anto ta p'esei nos a bisa e maneho ku nos por bai hiba e e periodo aki ta ban drenta den bario. Kiko e famianan ta haña nan kuné diariamente? Esei nos a kuminsá kaba. I awor aki nos ta, pa colmo awe mi ta haña e presentacion total di e maneho combina cu tur e otro ministerionan pa nos ban drenta masalmente den barionan pasobra ta einan nos mester ta. Ya. Ya, ya cu señora ta menciona bario, e centronan di bario, señora Larmoni, e con, con, con e funcionamento ta? Pasobra, casualmente awe mainta Pasando riba diferente emisora mi a tende den un emisora nan tabata papia e tema di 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 centro di bario cual mi keda papia di dje pasobra mi ta sinti cu centro di bario ta un lugar ideal pa solucion di mil y un problema basta cu e ta bon maneha basta cu e ta bon estructura basta cu e ta maneha con cu consenshi y cu nos ta utilisa no solamente e estructura pero e figura di e centro di bario, e poder di convocatoria cu un centro di bario tin pa reuni nos hendenan di cada sector y soluciona hopi of orienta hopi riba e problemanan cu nos tin. E centro di bario ta mas aya cu un lugar pa pa celebra e fiesta di hacimenti aña di nos yu. E ta un lugar cu pa forma. Forma. Kon nos ta mira e posishon aktual di sentro di bario? Kiko nos por hasi pa reskatá realmente e sentronan di bario komo komo sentronan di akshon? Bo sa, e tema sentro di bario mi ta hañ'é un tema hopi tristu pa bisa ku bo ta mira ku e vishon ku tabata tin ku sentronan di bario a bai pèrdí. Ta lástima. Pero awor aki hopi bia nos ta diskutiendo over di edifisio ku fundashonnan tin ku haña e edifisio, pero mester puntra bo mes kiko e fundashonnan ta hasi na formashon di e habitantenan di e bario. Esei nos no ta diskutí riba dje. Nos ta diskutiendo awor aki riba yabi mester ta pa mi, ami mester ta den sentro di bario i nos por kore rònt Kòrsou i mira e sentronan di bario kon tin di tin fundashonnan tin nan será paso ta nan ta doño anto e habitantenan den bario nada ku nan ke organisá un tin un lugá ku nan por bin huntu pa uno distraí haña formashon ku gobièrnu por asta traha for di e sentro di barionan ei pa yega e habitantenan den bario. No tin, pasobra a start un guera di propiedat di pueblo anto hink'é den man di fundashonnan. Esei ta e realidat. Anto mientras tanto ku nos no por sinta ku otro papia riba e realidat, nos ta keda diskutí, esun ta keda bai radio, esun ta keda. Dus amo a bisa komo gobièrnu, m'a laga hasi un análisis kua ta esunnan ku ta di gobièrnu. Pasobra gobièrnu no por invertí den propiedat ku no ta di gobièrnu. Oke, kua ta di gobièrnu? Oke, kon e ta funshonando? Kiko e mester pa e funshoná? Dikon mi no por usa e lokalidat einanan pa e muchanan den bario ku no ku nan mayornan no por paga un huiswerkbegeleiding? Dikon nan no por sali skol bai den e sentro di bario anto sòru pa tin hende pa yuda nan ku tarea nan por kome na e sentro di bario ora nan kabe hasi nan tarea tin lugá pa nan distraí te na momento ku nan mayornan por sai trabou ku nan ta den un kaminda safe ku nan mayornan por pasa buska nan bai kas. Dikon? Ketu bai nos ta den un lucha tenas ku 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 institutonan ku ta haña ku ta nan tin derecho ku nan tin ku haña yabi anto ora nan hañ'el nan ta tene será I nan ta disidí ken ta laga hasi uso. Dus mi ke men di, si nos ta papiando di hendenan kuerdo ku ke pa e pais aki bai dilanti, anto nos mester por papia ku otro manera hende grandi na mesa si, i na final di dia habri e lugá pa tur organisashon den bario por hasi uso di e sentro. T'esei ta e problema ku tin riba mesa i ora den diskushon Nun hende no ke papia di e tópiko ei, tur hende ke papia di na mi e yabi pa ami disidí ki ta hasi ku propiedat di e pagadó di belasting di e pais aki. Anto e pa mi e kosnan aki ta duna un señal ku den e pais aki nos a bira asina egoista ku ta bai wak kiko tin aden pa ami e otro wak kon e ta hasi. Anto mi ta kere komo gobernante. Ami ta un kaminda mi ta kana, mi tin ku sali na interes di e komunidat. Anto t'esei ta lokual ta tumando lugá awor aki. Ya. Señora Larmonie, resientemente e situashon di di Sandals, e falta di personal ku aparentemente no por a logra reuni e kantidat di hende ku nan tabata ferwagt ku nan por tuma den servisio, etcetera, etcetera, a lanta masha hopi diskushon den nos komunidat. Den boso vishon komo gobièrnu, nos ta papia tur dia di desempleo, ku ta un di e problemanan mas serio ku nos tin, i mi ta kere ku, mi ta mir'el ku preokupashon, pasobra kombersando entre empresario, tin tin mas i mas kompania ku ta tambaleá ku ainda no por a rekuperá despues di e pandemia i ku ta mira Difícil un posibel subsistencia despues di e próximo añanan ta purba yega te diciembre. Cosnan cu nos ta tende di di den e sector di negoshi, vooral e negoshinan chikitu. Con ki ki plan di emergencia of ki plan di recuperacion bosnan tin pa loke ta trata e sector laboral pa incentiva e e e e crecemento di cuponan di trabou mirando cu refineria ke tu bai ta como Algu ku no por, nos no por mira komo algu sigur. Ke bosan tin pensá? Bon, si bo mira riba e área laboral, wak hopi bia tur hende ta bini Ministerio di Asuntunan Sosial komo si fuera ku ta asuntu ku ta. Nos tin ku krea kupo di trabou. Mi ta bai buska trabou. Sí, nos no tin trabou. Lokual nos ta hasi, nos ta bemiddel pa hende haña trabou. Esei ta nifiká ku nos ta papia ku tur invershonista na Kòrsou, nos ta bai serka tur kompania na Kòrsou ku ta buska hende pa nos por ofresé hendenan na Kòrsou ku ta buska trabou. Esei ta e responsabilidat di e ministerio. Anto nos ta mira ku preokupashon ku ora kompanianan bin Kòrsou pa buska trahadó, lugá di nos ban diskutí ku otro kon nos ta hasi forma nos hendenan pa ora oportunidat presentá nan tin un un chèns real. Nos ta kuminsá diskutí ku esun ku a bin invertí na Kòrsou si e ta bin hasi bon òf e ta hasi malu òf ken ta. Ke mende mi ta bisa tin bia nos ta pone e aksentonan robes. For di e ministerio for di aña pasá nos a sinta na mesa, ami huntu ku mi kolega minister di ekonomia, paso atrobe tur hende ta warda riba gobièrnu tambe pa forma trahadó. Anto nos tur sa e situashon finansiero real di pais. Mi e ministerio di di ekonomia a sinta huntu ku mi, nos a sinta huntu ku Chata. Na mesa so nan tin un lista di di funshonnan ku nan ta buskando trahadó p'e. Nan no por haña, anto nos a bin ku un programa di formashon. Sindikato Horecaf tambe a manda nos un proyekto, nos ta hinka tur den otro pa nos ban kuminsá ku formashon direkto. Pero mi a bisa nan komo SOA mi no ke partisipá atrobe den un trayekto di formashon. Anto na final di e formashon e hende ta bolbe bai kas sin nada den su man. Ke men si nos ban forma, nos ta forma ku garantia di trabou. Anto e proyekto ei praktikamente e ta kla, nos mester a bringa pa salvaguardiá e finansasnan ku ta tin aña pasá pa nos no pèrdè nan. Nos a logra garantisá esei, awor aki nos ta den e proseso pa ban start. ku e formashon masal. Pero atrobe mi ta bolbe splika, e ta un e ta un responsabilidat di nos tur huntu, tantu di sektor privá ku tin ku pone su parti, gobièrnu ku ta pone su parti pa asina nos forma nos hendenan riba e kompetensianan ku merkado ta buska. Kiko nos a mira awor aki? Desaroyo den e área turístiko ta esun ka pick up despues di pandemia. Nos ta sintá ku grupo grandi di hende desempleá. Ta habri un oportunidat ku ta bisa oke, bosnan bin solisitá, no tin mester tin tin konosementu, un bon aktitut, nos ta forma bo. Anto bo ta mira ku den e proseso ku nos hendenan a reakshoná hopi bon. E gruponan ku a keda aserká ku a haña oferta, un gran parti di nan a aseptá e oferta, tin un gran parti ku no a laga tende di nan, pero esunnan yora ka kai e promé bia afó awor aki. Bo ta mira ku tiki tiki e ta pick up. Pero atrobe nos mester ban bèk yora na nos sistema di enseñansa, bo ta bisa e parti formal. Nos no tabata forma hende pa drenta den e área di trabounan den e sektor di turismo. Tur hende ke bai traha den kantor, nos ta formando hendenan. Si bo mira kiko nos muchanan ta bai studia tur aña ora nan kaba, tur ta bai administratif òf bo ta haña tur ta bai bira abogado, tur ta bira dòkter. Ke men nos tin ku kuminsá awor aki i nos a tin palabrashon tambe huntu ku Stichting Studiefinanciering Kua ta tare e e trabounan di futuro pa bo no ta keda hinka sèn den un mucha lag'é bai studia anto ora e bini no tin trabou p'e pa e por ekipá pa e por bai traha pa mantené su mes i su famia den futuro. Dus nos tin ku ban wak kiko ta bira e trabou di futuro, determiná komo pais ki direkshon nos ke bai. Nos tur sa refineria a kai afó. Nos ta bringando pa e bin bèk. Si e no bin bèk, kiko ta bai ta e otro pilá ekonómiko ku bo ta bisa, okey, komo pais Kòrsou pa e próksimo dies aña te direkshon nos ta bai, nos ban forma nos hendenan. Dus ta hopi tarea nos tin ku hasi awor aki mesora, pero tur hende ta wak, okey, kiko gobièrnu ta hasi, pero mi ta bisa awor aki gobièrnu no por bai maneha. a base di proyekto, proyekto, proyekto mas. Bo tin ku tin un vishon i bo mester ta determiná pa kana e kaminda ei pa bo por mira e resultado aki pariai. Ya. Otro di e problemanan ku nos ta mira komo komo ya punto di preokupashon den henter e komunidat ta e aspekto di bibienda ku kisa tambe ta kai parsialmente den e aspekto sosial pasobra e parti di infrastruktura tambe tin di haber en fin tin tin ki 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 nos por ferwagt pa pa e e solushon di un problema asina kardinal pa e famia por biba den un ambiente konfortabel. Sí, esei tambe ta un problema hopi grandi. Atrobe esei tambe ta bin kai den e eskochi sosial, pero for di e ministerio sosial lokual nos por hasi pa loke ta trata bibienda, nos ta duna supsidio. Awor nos tin un maneho di supsidio ku nos ta bezig ta analis'é pasobra bo tin ku puntra bo mes ku e ta funshoná. Dikon mi ta mi ta hasi e e ta trese ponensia dilanti? Pasobra awor aki gobièrnu ta supsidiá solamente kasnan ku ta di gobièrnu. No tin kas di gobièrnu. Bo ta mira FKP ku ta e organisashon ku a keda lantá pa traha kasnan sosial pa nos komunidat por personan ku no por paga un kas karu. Tin hopi aña ku no a traha kas sosial pasobra nan ta trese tur sorti motibu dilanti dikon esei no ta posibel. Pero e realidat, e nesesidat si ta keda riba merkado. Anto bo ta mira ku un hende p'e paga un kas e preisnan di hür di kas ta sumamente altu. Anto bo ta si bo ta sali for di un punto di bista un hende ku ta gana un sueldo minimo p'e por hür un kas e preisnan ta kuminsá na ochoshen, nuebeshen, mil bai ariba e no por afòrt un kas. Komo konsekuensia bo ta yabu ku hopi famia ta biba den un kas ku no ta sano. Anto m'a sinta huntu ku mi kolega di di VVRP, m'a bis'é nos tin ku ban kuminsá traha kas sosial. Pasobra esei ta un área ku ta ku ta ku falta hopi kas. Bo ta mira ku hopi bia nos ta traha kasnan pa bende, pero e preisnan tambe un hende ku un sueldo abou no ta haña hipotek pa por kumpra e kas. Dus e ora ei nos a keda di ban sigui traha kas sosial, ta un idea ku mi a bin kuné na 2016 ora mi ta minister, nos tin ku ban sigui traha i einanan nos ta bayendo. Nos tambe ta keda ku ban keda e barionan ku tin terenonan bashí ku nos ta keda brei in pa asina nos keda traha kas sosial pa esnan ku tin nesesidat por haña. Mi ta kere ku uniendo si nos ta konopá esfuerso tanto di sektor ku por sirbi inkluso komo finansiadó òf nos institutonan finansiadó ku tin ku tin parti di gobièrnu si nos hasi un bon evaluashon di tereno ku mi no mi mi no tin duda ku lo tine kaba òf i i i i konstruktornan chikitu inkluso buska kompanianan chikitu no e kompanianan tradishonal e mònsternan ku semper ta kompanianan chikitu ku por surgi tambe e ta bai yuda e ekonomia move un tiki i e ta bai solushoná un di e problemanan. Djafó mi no ta mira el komo algu difísil. Dikon tempu ta pasa i no ta bin solushon? Pasobra wak, komo gobièrnu unu bo tin ku wak ku tin bo tin e tereno na disposishon i bo mester tin e kapital. E kapital ta esun ku hopi bia ta ta preokupá nos. Pero nos a bisa ta prioridat nos tin ku pone awor aki. M'a papia ku mi kolega di di VVRP i ya kaba nos tin un plan. E kasnan ku gobièrnu tin, wak, for di mi ministerio mi ta paga shete mion na supsidio di hür tur aña. For di e ministerio di VVRP ta paga sinku mion pa mantené e kasnan. Si nos deshasí di e kasnan no, nos tin 12 mion. Sa ta kuantu kas sosial nos por traha? Dus e ta un manera di pensa, hasi kosnan diferente. Den direkshon ei nos ta bayendo. Pero for di hopi tempu pasá mi tin a tende ku ta bai deshasí di e kasnan. Ta bisa, pero no ta tuma akshon. T'esei tambe ta un problema ku gobièrnu tin. Dikon? Hurídikamente no por? Tin un problema hurídiko? Kiko falta pa tuma desishon? No, mi ta kere e mester ta, bo mester ta, bo mester ta willing. determiná pa kana e direkshon ei. Ta esei ta loke ku ta pasa. Si bo mira, ami semper mi ta bisa, si bo mira den dos aña di tempu no, nos por a traha kas sosial despues di mas ku bo bisa bo kuantu aña ku e pais aki a produsí, ta kos ku nos a hasi den un record time. Por bo mester tin e willingness, anto bo mester sa den ki direkshon bo ta bai. Anto t'esei ta lokual nos ta hasiendo awor aki. Nos a tuma desishon kaba. E ta den nos akuerdo di gobernashon. E kasnan di pueblo ku nos ku nos hendenan ta biba den dje, nos ta bende nan òf duna nan òf mi sa kon e ta bai e parti ei. Mi no ta esei ta kai bou di VVRP, pero nos maneho ta ku tin ku des duna e habitantenan ku ta bibando den e kas e kas na un preis rasonabel pa asina gobièrnu por stòp di mantené e kasnan i stòp di supsidiá e kasnan ei, anto e lokual ku ta nos ta haña bèk i ora ei den nos man, nos ta konstruí kas sosial kuné. T'esei ta e maneho ku bo por bai. Bo tin ku komo kambia manera di hasi kos. Bo ta keda ta supsidiá poko kas ku bo ta puntra bo mes ku Te ki dia? Te ki dia? Anto si e kas ei tin e balor tambe ku ketu bai bo ta keda supsidiá, tin ora nos no tin bon bista bo mester sa parti kòntròl di gobièrnu semper ta esun ku ta laga masha hopi di deseá. Bo no sa mes ku e hende ku bo ta supsidiá ta bibando ketu bai den e kas, tin mas famia den e kas ku kisas e kas no tin ku haña supsidio mas. Dus ta un outomatisme ku e sèn ta bai. Anto nos no ta mira nada a kambio. Anto yori nos a bisa, no, nos tin ku tuma e desishon, kòrta e kònòpi, manera ta bisa kòrta e fli, lag'é bai, pero nos ta haña sèn pa nos por invertié den traha mas kas sosial. Interesante. Ta kosnan ku nos tin ku, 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 esei ta e palabra, determiná pa hasi pa e kosnan sosodé. Un di e kosnan ku mi ta, ku mi ta mira semper, resientemente den un kombersashon ku un parlamentario, kada problema ku mi tabata puntra ku nos tin, tin un solushon pensá, inkluso tin un proyekto trahá, tin rapòrt, tin tur kos, pero e kosnan no ta sosodé. Anto nos ta kampion pa hasi diagnóstiko, pero e ehekushon di e solushon no ta bini. Esei ta riba masha hopi tereno. Ta p'esei nos a bisa ora ki nos no ta traha nun rapòrt mas. Tin rapòrtnan sufisiente. Si mi kue rapòrtnan ku tin over di bario ta sufisiente. Awor ki nos tin un ban hasi. Hasi tin ku hasi kos, pero kiko nos ta bon den e komunidat aki? Asina bo nun hende no ta mishi ku e bario, e ta keda shushi, tur hende ta pasa mir'é, pero no e ta asina. Asina un hende mishi kuné, tur hende ta sa kon e mester a sosodé. Anto nos ta dediká oras i dia na diskutí ku no, no mester a kue shushi dje pone aki. No, nos ta kuminsá. Laga nos kuminsá. Laga nos ban usa nos energia positivamente ban kuminsá funshoná. Anto esei nos a bisa, nos no ta hende ku ta papia hopi, nos ta hende ku ta hasi kos. Sí, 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 sí. I un kos ku nos a bisa na diferente programa i ku mi no ta kansa di ripití, shonnan nos tin ku kana, nos tin ku traha sam sam ku gobièrnu. Gobièrnu i pueblo huntu por hasi e kosnan. Nos no por sinta warda gobièrnu hasi tur kos pa nos. Sea kua sea gobièrnu ta na turno, sea kua sea koalishon ku ta na mando, sea ku nos gust'é òf nos no gust'é, nos tin ku traha nos parti, nos tin ku hasi nos trabou pa por bira un komunidat ku uní por yega un tiki mas leu. Nos tin ku kumpli ku algun anunsio ku permiso di nos invitado, señora Rutmilda Larmonie, i djis nos ta bai kontinuá ku mas di nos kombersashon interesante. Djis nos ta bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Tempunan a kambia. i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bos dan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku mas di 37 aña dunando servisio riba un tereno difísil. Un tereno difísil pasobra servisio funerario ta bai mas ayá di un seremonia, mas ayá di un ritual, mas ayá di un kompromiso. E servisio funerario ta enserá e aspekto hurídiko, e aspekto humano, e aspekto logístiko i tur loke bo mester pa por despedí di bo ser kerí di un manera digno i awendia di un manera safe. Pasobra e regulashonnan di Covid 19 tambe ta eksigí ku bo mester tin sierto regla ora di despedí di un ser kerí. Ta p'esei nos a pone na bo disposishon nos drive-thru kaminda di un manera rápido, di un manera konfortabel i digno por despedí di bo ser kerí, ademas den un ambiente kaminda tur hende ta kon ta bisa liber di kontagio di Covid 19. Nos ta sigui reglanan i nos ta pone na bo disposishon e servisio ku semper nos a duna ku profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos. Despues di hopi tempu nos a haña nos mes tambe dor di e pandemia di implementá kambio. Nos tur mester a reinventá nos manera di duna servisio i Labdemed no a keda atras. Labdemed a implementá e servisio te den bo kas. Nos ta bai ku un laboratorio te den bo kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Nos a fleksibilisá nos servisio no solamente pa nos biaheronan lokal, nos biaheronan bishitante ku tin mester di tur e tèstnan en konekshon ku Covid 19, pero tambe tur e tèstnan regular di e kadena di kuido, manteniendo semper e palabra konfiabilidat nos dilanti, pasobra einan e kos ta kuminsá. Den un tèst di laboratorio hopi bia e proseso di kuido ta kuminsá i ta p'esei bo mester un resultado konfiabel. Labdemed, Laboratorio de Médicos, si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, un lugar ideal pa hasi compras den e miho ambiente, un ambiente dushi, un ambiente di famia, un ambiente di cas, caminda bo ta haña pan cayente tur ora, bo ta haña nos rekinan full, full, full di tur loke bo por tin mester, bo ta haña nos productonan di fruta y berdura fresco, fresco, nos carniceria full surti. Pero ademas e énfasis di Bon Bini semper ta riba servisio, pa bo drenta ku un smile i sali ku un smile mas grandi ainda kontentu di a hasi kompras den e mihó lugá, den e mihó ambiente, den e ambiente di Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo kas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos ta kontinuá ku nos kombersashon ku nos invitado, señora Romilda Larmonie. Señora Larmonie, poko dia pasá m'a lesa riba un di e retnan sosial un un komentario, mi ta mi tin ku bisa ku hopi ora ku mi ta mira sierto komentario di un persona, ya sea personalmente òf a traves di retnan sosial òf den e tantísimo feedback ku nos haña di nos programa, Hende ku ta bi, ku, ku, ku tin un inkietut, anto mi ta bisa si tin un persona ku tin e inkietut ei, sigur tin shen mas. Anto mi ta purba di satisfasé e tipo di, di nesesidatnan di informashon. Anto den e último tempunan kaminda nos a invertí asina tantu tempu, un siman largu pa diskutí riba temanan, un pais ku tin tantu problema i nos a okupá tantu blachi di nos Medionan di komunikashon pa papia di sakamenti bientu, pa papia di kosnan ku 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 e folklor di kada pais ta duna espasio pa un joke, e ta sosodé te na Merka, ta sosodé tur kaminda, pero ya, e ta un kos, pero nos tin siman i siman i siman dunando un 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 trato na temanan ku realmente mi ta kere ku nos pais ta rekerí di kosnan mas importante. Sin embargo, m'a lesa un un comunicado cu tabata evalua e trabou di diferente minister y el a bisa, e comentario tabata bisa cu señora Ruthmilda Larmonie no ta tin un cantidad di logronan den e tempo cu e tabata sinta como minister. Mi ta kere cu ta importante pa nos elabora un tiki riba tur loke, aunke mi sa cu ta procesonan cu no ta tur ta sucede di awe pa maña, Pero kiko señora Larmonie por pone komo su su lista di golnan ku a logra for di momento ku a sinta komo minister? Bon, ta bon pa nos para ketu einan un ratu pa nos ta wak logro. Kiko ta logro? Komo minister na momento ku bo drenta den bo funshon, bo tin un responsabilidat ministerial di ta na kabes di un ministerio, anto di otro banda bo tin ku traha pa bo por sòru pa e parti ku ta kai bou di bo, bo hasié mas mihó ku ta posibel pa e hende ku por sinti ku an e mandatario realmente a kumpli ku loke ke ta bisa. Dus nos por papia di logro, ami ta kere si hasi mi trabou ta logro, anto yora eigenlijk nos tur tin logro fo'i na momento ku nos kai sinta riba e stul, pasobra mi ta hasiendo mi trabou tur dia, ta tin dia. Mi tabata ta tres minister pareu den unu, esei riba su mes ta un logro di por a mantene esei pa un temporada basta largu. Di otro un banda mi ta bisa si puntra mi komo minister di asuntunan sosial ora m'a drenta kiko m'a hasi komo minister, m'a drenta i Miami den un situashon ku e pais tabata bibando den un situashon sumamente difísil pa loke ta trata covid. M'a drenta den un ministerio ku tabata bai kuratela, m'a drenta un ministerio ku tabata ta pagando sostennan di di kuminda, sostennan finansiero, m'a drenta awe despues di dos dia e organisashon ku tabata sòru pa e pa por a tuma kuminda na su supermerkadonan a disidí ku nan no ta sigui hasi el'e mirando ku nan ta ke bin ku un otro produkto ku gobièrnu no ke bai di akuerdo mester a atendé esei. Nos a sigui yori den e ministerio nos a haña nos yori ku e asuntu ku nos a drenta na aprel bo ta haña na yüni ougùstus ta bai terminá e sostennan di likides. Mester a buska un manera pa por garantisá esei te ku desèmber. Esei tambe ta un logro pasobra nos por a a mantenele te ku desèmber, poniendo prioridat atrobe. Biniendo nos haña nos ku e ministerio ku mester a muda pasobra e kontrakt tabata terminá. i e kontrakt sea lo mi mester a prolong'é òf mester a tuma un otro desishon. Nos sa ku un ministerio grandi no ta fásil pa bai un kaminda na Kòrsou pa ubik'é. Nos a logra haña un lugá pa ubik'é ku nos a spar e gobièrnu aki kasi un punto seis mion ta un logro den un tempu difísil di pais. Nos a muda nos personal pa akinan ku nan ta mas kontentu ku kaminda nan tabata ta ku nan tabata bira malu, nos a drenta bario. Dus mi ta bisa, ami no ta midi mi trabounan na logro pa personal. Pasobra si nos por papia di logro, loke ku mi a hasi den korto tempu ku mi ta ta minister di asuntunan sosial, tin ministernan ku tin años sinta na Kòrsou no a logra. Mi ta kere despues di mas ku binti piko aña, mas sòru pa tin hendenan ku tin un kas, un dak riba nan kabes. Mas sòru pa nos grandinan por tin un kas ku ta kumpli ku e reglanan di di e tempu aki pa nan por biba den dje. Mas sòru pa kas pa nos grandinan ku por biba riba nan mes por biba den un lugá safe i sano. Dus pa ami e no ta bai pa kiko m'a hasi ku ta elogiá mi persona, no. M'a bin pa hasi un trabou. Anto e trabou ku m'a bin pa hasi na final mi ta bisa bo, tende, t'esakinan m'a logra pa e komunidat ke men di tantu hende mi a sòru pa nan ta tin un mihó, un mihó bida den e komunidat aki. E no ta bai pa logro personal pa ami pasobra mi esei mi no tin nesesidat di dje. Mi logronan personal ta lokual mi ta logra den mi bida komo persona. Dus mi trabou pa ami, mi ta bin tur dia, mi ta hasié ku hopi amor pasobra mi ta hasiel pa un kousa. Anto esei ta e diferensia kisas den e manera ku ami ta funshoná i den e manera ku kisas otronan ta funshoná ku ke trèk tur logro na nan mes. Anto esei no ta Ruthmilda, ami a bisa fo'i un prinsipio, mi a bin pa tra, un sirbidó mi ta, mi ta sinta ku tur hende, mi ta traha ku tur hende, na final di dia, na final di karera mi mester por bisa pueblo danki pa e konfiansa ku bo a duna mi, esakinan ta lokual mi a hasi pa bo, anto te ku awe tin ora ora mi ta kana gewoon riba kaya komo siudadano ku bo ta ni kòrda kiko bo a hasi pa hende, e hende si ta kòrda ke impakto bo ta tin den su bida. Anto ta p'esei mi a drenta politika, no pa mi logronan personal, so eseinan tur tempu mi a hasi nan, mi a drenta politika pa mi tin un kambio òf un nifikashon den bida di un otro. Dus esei ta e manera ku ami ta mira logro pa ku ami. Ya, ya. E señor a menshoná kasualmente e traslado di e ministerio pa aki na World Trade Center. Semper ami tin tin bia un tiki problema ku e opinionnan, ya tin hende por bisa loke nan ke riba rednan sosial, pero te hasta ora ku mi ta mira koleganan ku ta skibi kos òf ta bisa kos sin tuma tempu pa hasi un investigashon previo di komparashon di preis etcetera etcetera te hasta a surgi kritika paso diferente ofisinanan di gobièrnu a bin establesé na na World Trade Center. Kiko tin di disponibilidat pa pueblo òf kon e traslado di su ministerio pa e edifisio di World Trade Center Kiko ta e benefisio pa pueblo? Kiko pueblo por haña akinan aktualmente? Bo, e ta e empleado públiko mas kontentu. Empleado públiko tambe ta ta hende den nos komunidat. Nan ta traha mas trankil. E edifisio aya tabata hasi nan malu, awe nan ta mas mas rilèks. E loke ku ta nifiká nos trabou pa ku pueblo mi no ta kansa di bis'é. E no a bini WTC, el a keda den e barionan. Nos tin nos kasnan di bario. Nos tin na Otrabanda, nos tin Santa Maria, nos tin Brievengat, nos tin Punda. Einan nos klientenan por keda haña e servisio ku nan ta kustumbrá di haña na SOW. Nos ta trahando pa drecha nos servisio tambe, so nos sa ku tin hopi reklamo riba dje, lokual ku nos ta bai trata di hasi pa nos ta mas den e barionan. na lugá di e habitante tin ku bin seka nos. T'esei ta e manera ku nos a bisa, nos ta dunando servisio kaba via nos kasnan di bario, pero nos ke bai un stap mas leu. Nos a kuminsá drenta bario. Anto ora mi ta den bario, mi ta bai ku e trahadónan di SOE den e bario. Ora nos kaba sinta plenèr, si tin kalke habitante ku tin algu ku nan ke papia, E trahadónan ta einana, nan ta tene orario sita ku nan, nan ta sinta einanan ku nan i nan ta tuma nan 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 kehonan òf nan problemanan, anto nan ta bin paden bin atendé. Nos ta bòlta e manera di duna servisio. Nos ta bin seka bo te den porta di bo kas. Manera la demet. Si bo no por yega seka nos, nos ta yega seka bo. P'esei ta e manera ku nos ta dunando servisio aktual. Ya. Señora Larmonie, nos ta yegando na final i mi no ke sera sin puntra Minister e vision di señora su partido. Mi ta kòrda ku den un entrevista señora Larmonie a bisa mi nos ta di akuerdo ku un koho renegoshá. Esei tabata e ekspreshon di señora Larmonie. Nos ta rumbo aparentemente no tin awa pa laba, nos tin rumbo pa koho. E mester drenta parlamento ainda, pero ke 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 kon señora Larmonie ta premirá e e e implementashon di koho? Wak, koho tabata ta un nos komo organisashon polítiko a bisa fo'i na momento ku ta bin un órgano di supervishon riba e fiansanan ku nos a hasi, esei kada hende ku fia bo ke ke wak kon bo ta hasi pag'é bèk. Dus nos komo organisashon ta tin problema ku e konsepto ku ta tin riba mesa. Nos a ora nos a lesa e che nos a asta organisá pasobra nos ta subi e kos aki riba un otro nivel. Mi ta mira tur dia nos ta bati otro den korant over di koho, lubida ku nos tin ku subi riba un otro nivel. E nivel ku nos tin ku subi riba dje ta komo nos tur ku ta vigilá, ok, e organo di supervishon, kon nos ta hasi wak p'e no tochi nos outonomia, mas tantu ku ya kaba nos outonomia a keda di touch ku e seis leinan di konsenso ku tin. Kon nos ta hasi salbaguardi'é? Anto nos tur ta bin di un otro un punto di bista. E promé konsepto ku nos a haña mira riba mesa nos a bisa e ta inakseptabel, mester bai renegosh'é. Despues bo a mira ta tin un un konseho di Raad van State riba dje ku a bisa ku e kos ei ta Mina bo outonomia kompleto. A lèk un di dos vershon, ku ta e koho un punto sero. Einan ainda tabata tin kosnan den ku no por a mira lus di dia pa loke ta trata nos outonomia. A bini un dos punto sero awor aki riba mesa. I ta bon pa splika no, pasobra nos ta nos ta hasi komo si fuera ku e manera ku e negosashonnan a bai, Gobierno sintá den e driver seat no ta tin e konsepto. Awor aki nos ta mei e konsepto. Anto awor aki kiko nos ta hasiendo? Nos ta bisa nos ta negoshá tur kos ku ta den dje. Oke, pone konseptonan ban di otro. Nos ta pasa artíkulo pa artíkulo kiko tin aki den. Oke, kiko den e artíkulo aki? Pone mi statüt na banda, pone mi areglo den estado, kon e ta taché? Anto. Kaminda nos mira, ah, esaki ainda ta un punto di atenshon, ah, esaki ainda ta un punto di atenshon. Anto asina nos ta hasiendo awor aki, pa wak kon nos ta bai wak te kon leu el a yega, anto eseinan ainda nos ta kere ku nos mester por bai, si tin kos ainda ku ta mina, nos mester por haña espasio pa ban diskutí riba esakinan. Stòp di diskutí ku koho tin ku bin, koho tin ku bai, koho no tin ku bai. Nos mester ta. Konsiente anto esaki na mi ta haña tin ora hopi lamentabel ora nos ta diskutí, nos ta diskutí pa kaba ku otro sin wak kiko nos komo pais a hasi durante añanan pa mi a yega akinan, pasobra e leinan di konsenso ku ta tin ya mi a mina kaba mi outonomia. Pero nos ta sigui biba manera nada no pasa ku nan, awe nos ta haña ku ta tur hende ta stroba nos. Pero kiko nos, nos ta hasiendo? Kiko nos ta hasiendo pa e biaha no tin ku bin? Kisas no koho den futuro un otro lei di konsenso pasobra nos no ta manehando e komunidat, e e e e pais ku a keda, laga nos bisa, konfia na nos komo dirigente, ku nos no ta maneh'é bon ku mañan ku Dios ke nos tin ku haña nos ku otro lei di supervishon. So nos tin un realidat si. Nos no tin fondo. Nos no tin entrada. Nos tur ke traha zwart, nos niun no ke paga belasting, nos niun ke aporta na na e prima sosialnan, pero nos tur ke AOW, nos tur ke bo bai dokter ku un gold card ku nos tin, pero nos ta puntra nos mes, ok, di unda e fondonan ta bin pa mi por keda mantene e nivel di bida ku mi ke komo pais? Anto awor aki mi ta lamentá, kere mi, diskushonnan ku ta bai bin tur dia rondó e koho, na lugá di nos tende bisa e mensen ban sinta huntu. Kon nos ta drecha e kos aki ku nos tur por mira nos bèk den dje. Esei esei Partido Nashonal a bisa foi un prinsipio, den direkshon nos ta ya kaba nos tin grupo di trabou meskos ku nos hasi e promé bia ta trahando riba dje. Nos ta hals'é riba un nivel mucho mas alto. Ya. Teniendo cuenta, ya cu nos a yega na final, pero pa nos conclui, teniendo cuenta cu e bishita di e secretario di Estado cu recientemente tabata aki na nan fu Hulanda, tabata un bishita di cortesia, cu a trece demasiado hopi polemica ademas, pero cu simplemente, aunke no tabata un agenda pa cambio, pa solucion, pa discusion, pero toch el a laga algun beneficio atras, a mira algun adelanto en conexion cu e approach di e minister anterior, señor Knops? Bon, loke cu mi por a constata, mi por a maca mei tur dos, e señora tabata hopi habri, e tabata dispuesto pa nos por dialoga, anto el a laga semper habri cu Anytime ku nos tin mester di debatí riba kalke punto, tantu riba koho komo riba ama papia kuné parti di mi kartera, e makana kuné den bario tambe. Dus el a sinti loke ku ta biba den e barionan, tambe ku ta habrí pa nos por sinta interkambiá, nan por yuda te kaminda si ta nesesario, anto nos mes tambe ta karga nos propio responsabilidat. Dus lo m'a mira un otro tipo di approach. Awor e maneho por ta keda mesun kos, pero kisas e manera di yega ta mas, manera nos ta bis'é, mas laagdrempelig. Korekto. M'a usa un frase na spañó poko dia pasá, m'a bisa kisas no ta un problema di fondo, paso e mester keda manera ta estipulá, pero un problema di forma, kon nos ta yega na e pa handle e situashon. Ta depende kon, wak, na mesa bo ta Bo ta solushoná tur problema. Mi no ta solushoná un problema dor di sali grita, dor di akusá otro ku ta bo, ku te, ku ta mi. No. Kon komo pais nos ta ban atendé ku e problema ku ta riba nos mesa? Ya. Señora Larmonie, masha danki. Un plaser. Danki pa aseptá nos invitashon. Nos ta ei pa sirbi komunidat. Un plaser, succes y di nos banda un gratitud na bosan pa e sintonia. Te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou.